Evet, Hayat Bana Güzel'e hoş geldiniz. Hayat Bana Güzel takipçilerin bir kısmıyla beraberiz. 20 kişi kadarız. İstanbul, Ankara, Kuşadası. Burada bizimle olmayanlar, yani videonun başında oturanlara da bir merhaba demek istedim. Biz ne yapıyoruz? Gaziantep'ten güne başladık. Güzel bir kahvaltıyla o gastronomi şehrinde. Sonra Halfeti tekne turu, arkasından Göbeklitepe, Urfa ve Mardin'le harika bir gezi yapacağız. Bu videoyu tek sefere sığdıramayacağımız için bütün bu gezileri muhtemelen ikiye böleriz ama hepiniz hoş geldiniz. Bu arada önce kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki harika videolardan haberiniz olsun. Öğretmen gibi öğrencilerini sayar ya, bakıyorum herkes girdi. Gaziantep'teysek tabii ki 300'den fazla tescilli yemeği olan bir şehirde güne başlıyorsak kahvaltıyı Antep'te başlatmalıydık. Hadi içeride neler göreceğiz? Biz Hayat Bana Güzel ekibi olarak sofraya kurulduk. Ortalığı bozmadan anons veriyorum çünkü dayanamayıp bozuyorum, her seferinde gösteremedik oluyor. Görüyorsunuz, böyle başlıyoruz. İstersek beyran ekleyeceğiz çünkü Antep'te beyransız normalde kahvaltı edilmiyor. Et yemeyi sevenler o yemeğimsi çorbamsı yemekten yiyecek. Şunu söyleyebilirim ki 2015 yılı itibariyle dünyada aslında UNESCO'nun yaratıcı şehirler listesinde özellikle gastronomi başlığıyla Antep girmiş bu listeye. 300'den fazla tescilli yemeği olduğu söylenir. Doğru mu rehberimiz? Yalnız var ya, fıkır fıkır. Ben içmem demiştim, şu an fikrimi değiştiriyorum. Motivasyon yüksek burada. Bu standartta bu acı var mı? Sarımsak? Normal müşteri bir şey söylemezse acı ve sarımsak standart. Evet, müşteri bir şey söylemezse beyranda acı da var, sarımsak da var. Siz bunlarda arttırma, eksiltme yapabilirsiniz. Ama değişmeyen bir şey var ki pirinç var ve çok güzel bir eti var. Fıkır fıkır ayrıca birleştirilip kaynıyor, sonra sofraya servis ediliyor. Gaziantep'in kahvaltılarında Antep kahvaltısı deyince beyransız aslında olmuyor. Ha tabii katmer de var. Katmer nerede hazırlanıyor? Burada mı? Katmer'i de yakından görelim mi? Daha önce Antep videomda biliyorsunuz ben katmerciye de gitmiştim. Şimdi komple her şeyi bulduğumuz bir kahvaltı mekanına geldik ama buranın beyranı özellikle çok tavsiye ediliyordu. Bence katmer'e bakmalıyız. Gel. Kaymağı bol, el açması hamur yağlı, fıstığı içinde bol, üstünde bol. Bir de şekeri serpiyorlar. Ben de onu diyordum az önce. Bunu yiyen Mezopotamya büyüsü turunu koşarak yapabilir. Öyle bir enerji. Hemen gösteriyorum turumuzu. Mezopotamya'nın büyüsü yapıyoruz. 4 gün boyunca acayip dolu olacağız. Neyse adım adım anlatırım ben size. İlklerin, teklerin ve enlerin coğrafyası burası. Kadim tarihinden aldığı güçle, Mezopotamya'nın da verdiği yetkiyle arkeolojik veriler ışığında da herhalde en önemli bölgelerimizden bir tanesi. Farkında mısınız? Olabilecek en iyi partneri kendime bulmuşum. Ses tonu, diksiyon ama profesyonel bir oyunculuk ve tiyatro oyunculuğu varmış kendisinde. Şimdi biz gezimize Mezopotamya büyüsü dedik. Neden GAP turu demedik ya da ne bileyim Antep, Urfa geziyoruz demedik. Birazcık aslında Fatih Bey'in söylediği şeye ek yapmak istiyorum. Mezopotamya aslında geniş bir bölge. Yani bizim gezimizin içinde olduğu kısım daha yukarı ve kuzey Mezopotamya. Normalde Irak'a kadar devam eden Fırat-Dicle arasındaki o bereketli topraklar. Mezopotamya'nın hem dünya tarihinde hem insanlık tarihinde çok önemli bir yeri var ki öncelikle inanç sistemleri buradan çıkıyor. Göbeklitepe, Karahantepe'de göreceğiz. Neolitik dönem, yani ilk kez yerleşik hayata geçme, köyler kurma, eşittir tarım, sonrasında yazının çıktığı, ilk kanunların, kuralların çıktığı, hukukun daha doğrusu doğduğu, kısacası insanların bir arada yaşayabildiği ve insanlık tarihi için her şey bu topraklardan çıkmış. O yüzden
dünya için oldukça önemli. O yüzden de bütün bu binlerce yıl boyunca o kadar katmanlı ve zengin bir kültür burada birikmiş ki bu da işte bu toprakların büyüsünü ve sihrini yaratıyor bence. Zaten her gezdiğimiz yerde, dinlediğimiz hikayede, gördüğümüz her şeyde bunu yavaş yavaş hepimiz özümseyeceğiz. 6'dan sonra baklavacıya uğrayalım diyen var mı? Evet. Zeugma zaten aslında Gaziantep-Nizip ilçesine bağlı Fırat Nehri kıyısında kurulmuş bir şehir ve oradan çıkmış olan eserler bu müzede. Çok güzel Roma mozaikleri göreceğiz. Konular mitoloji, bayılıyorum ben o mitoloji işine. Ben burayı çok seviyorum. Zeugma'ya kadar gidemeyeceğiz. O başka bir gezi artık değil mi? Bir daha da gelip bir Antep'i ayrı yapmak lazım bence. Mozaik Müzesi'ni gezmeden önce Zeugma'dan bahsetmeden olmaz. Zeugma antik kenti M.Ö. 300'de Büyük İskender'in komutanlarından Nikator var. O kendi için Fırat'ın kıyısında bir şehir yaptırıyor. Ve karısı Apama için de karşısına bir şehir yaptırıyor ve bu iki şehir birbirine bağlanıyor. Bir anlamda geçit şehir oluşmuş oluyor. Yani Zeugma geçit şehir demek, ismini işte bu hikayeden alıyor. Ama en parlak dönemini Roma döneminde yaşıyor. Bu mozaikler, bu sütunlar işte o günden bugüne gelenler. Bu müzede göreceğimiz şey aslında o Zeugma antik kentinin zemin mozaikleri ağırlıklı. Duvarlarda da onu göreceğiz ama o dönemde işte banyolarında, hamamlarında, evlerinin girişinde ya da salonlarında bu mozaikleri adeta bir halı gibi kullanmışlar. Mozaiklerin renklerinin ve diziliminin yarattığı o ışık ve değişim o perspektifi veriyor ve muhteşem tabloları ortaya çıkarıyor adeta. Hadi gelin starlarına bakalım. Bence bu müzedeki starların başında kapıda girer girmez Okyanus ve Tetis'in mozaiği var. Karı koca bunlar. Milattan önce 2. 3. yüzyıla tarihli bir mozaik. Hemen Okyanus'un başında yengeç kıskacı var. Boynuz gibi duruyor. Karısı Tetis'in de hemen başından kanatlar çıkmış. Etrafta deniz canlıları var. Eros var. Aslında okyanusu değil mi kulağımıza getiriyor ama okyanusla ilişkili değil de dünyayı saran ırmakla ilişkili. Biraz suyun dünya üzerindeki döngüsü, buharlaşması, yağması, dünyaya yeniden suyun inmesi gibi bir şeyi de hikayeyi de tamamlıyor. Buranın starlarında 1 numara Okyanus ve Tetis. Bu arada bu küçücük kesme mozaiği oluşturan taşlar boyama değil, doğal taşların renkleri. Bu renkleri doğru renk tonu geçişleriyle ve ışığı iyi kullanarak, yani koyu renkler, açık renkler, ışık gölge dengesini kullanarak yaptıklarından dolayı derinliği olan boyutlu bir resim gibi izleyebiliyoruz. Peki bu taşlar nereden çıkıyor? Bu bölgede aslında taş ocakları var. Fırat Nehri havzasından bulunan taşlar da deniyor ama küçücük bunları bulmak, dizmek, bunu önce çiziyorlar sanatçılar, sonra üzerine o taşlar diziliyor. Yani resim alta yapılıyor. Gerçekten çok detaylı ve çok etkileyici. Yine M.Ö. 2 ve 3. yüzyıla kayıtlı arkadaki mozaik bence bu müzenin starlarından 2 numara Akileos mozaiği. Şimdi arkamda Hayat Bana Güzel takipçilerinin olduğu grup ve rehberimiz devam ediyor. Ben biraz önden anonsu vereyim. Orada şu an göremediğiniz ama detaylara göstereceğimiz bronz bir Mars heykeli var. Roma'da aslında Areste deniyor. O yüzden o heykel de yine müzenin starlarından. Çapkınlık hikayelerini çıkardığımızda mitolojinin büyük bir kısmını da aslında çıkarmış oluyoruz. Burada da bir çapkınlık hikayesi görüyoruz ama Zeus nerede? Beyaz boğa. Ama bir özelliği var Zeus'un. Kılık değiştirebiliyor. Kendini bu hikayede bir boğa kılığına sokuyor. Boğayla bizim Europa tabii ki bir yerde duracaklar ve beraber olacaklar. O durdukları yerin adı da daha sonra bizim adı gibi Europa, Avrupa olacak. Çingene kızı. Nereye gidiyorsak bizi takip edecek yukarıda. Mona Lisa gibi o da. Hangi yöne dönerseniz dönün, nereye yürürseniz yürüyün, o sizi takip ediyor, size bakıyor gibi 3 çeyreklik deniyormuş o bakışa. Karanlıkta kimse bir şey görmüyor. Tek bir şey görünüyor. O da Çingene kızı.
Çingene kızının kimliği tartışmalı. Bazı kaynaklarda uzmanlar diyor ki Toprak Ana Gaye, bazıları ise Büyük İskender'den esinlendiğini düşünüyor. Kadın mı erkek mi tartışmasını bazıları yapa dursun, başının yanındaki asma yapraklarından dolayı Dionysos'un kadın müritlerinden olduğu düşünülüyor. Zeugma Müzesi'nden çıktık, Halfeti'ye doğru yol alacağız ama madem Antep'e veda ediyoruz bir ağzımız tatlanmasın mı, baklava yemeyelim mi dedik. Bütün grup hemen bir mola. Kimisi yanına alıyor, kimisi bir iki tane ağzına atıyor. İşte burada bu arada ben fıstıklı değil cevizli yerim ama burada fıstıksız da olmuyor yani. Nurten Hanım dedi ki bir de size ikram etseydik. Ben dedim ki sizin bülbül yuvanız varmış özellikle buraya özgü. Bu mudur bülbül yuvası? Evet, üzerine bol fıstık serpiliyor. Fıstık serpiliyor. Bunda içinde yok, üstünde mi fıstık Evet, var? üzerine bol Ha, serpiliyor. aradaki fark bu. Tamam. İçindeki fıstık değil, üstündeki fıstık meselesi. Vay vay vay. Bol kepçe. Antep'te of of of. Of of of, bu çok güzel. İçi boş, üzerine bolca fıstık konuyor. Çıtır çıtır acayip bir lezzet. Muhteşem. Bir buçuk saatlik yolculukla Halfeti'ye geldik. Hava çok sıcak, o yüzden şapka ve güneş kremi var. Ama aynı zamanda eserse diye bir de rüzgarlık var. 23 Nisan'da şu anda hava böyle. Aşağı yukarı gidiş geliş bir saatlik bir Fırat Nehri üzerine tekne turu yapacağız. Burada marinadayız. Marinadan hareket ediyor. Burada endemik türler var. Buranın bir sırtlanı var. Buranın karagülü var. Buranın şabut balığı var. Koruma altında kelaynak kuşu var. Ve hadi gidip bakalım bu turda bizi neler bekliyor. Hayat Bana Güzel ekibi gölgelere yukarı yerleşti bile. Şimdi Karagül kolonyasını gördüm. Bunlar nedir diye. Bakayım nasıl kokusu. Az ver. Hop tamam. Rengi morumsu. Biraz ağır. Hı? Değil mi? Nasıl güzel. Evet. Alışkın değilseniz biraz yoğun bir koku. Bak hafiflemeye başladı ama ilk dökünce çok ağırdı. Karagül buranın endemik türü demiştim ya. Böyle küçükken gonca hali daha siyah görünüyor. Büyüdükçe daha morumsu, böyle patlıcan moru falan gibi bir gül. Bu arada gerçekten de buradan başka bir yerde yetişmiyormuş. Buradan alsan da İstanbul'a götürdüm mesela. Karagül olmuyormuş. Öyle dediler. Cam terasını geçtik Gaziantep'in Yavuzeli ilçesinde. Sağ tarafımız ise Şanlıurfa oluyor. Yani biz şu anda iki şehir arasındaki doğal sınırda seyir halindeyiz. Hem Urfa'da Halfeti tarafında hem de burada Gaziantep tarafında Fırat Nehri üzerinde bir tur alınabiliyor. Gördüğünüz yarımada Rumkale. Rumkale'nin de şöyle bir aslında hikayesi var. Onun üzerinde bir kilise var, manastır var. Hazreti İsa'nın havarilerinden Yohannas'ın burada saklandığı, buradaki bir mağarada İncil'in kopyasını sakladığı ve daha sonra oradan çoğaltılması sürecinde Beyrut'a gittiği gibi bazı hikayeler de var. O yüzden Hristiyanlık için de önemli bir nokta. Halfeti tekne turunun en cazibeli noktası tam da şu an üzerinde bulunduğumuz sular altında kalmış Savaşan Köyü ve gördüğünüz gibi bu batık minare. Zaten bu Türkiye'nin tanıtım fotoğraflarının da vazgeçilmez fotoğraflarından birini oluşturmaya başladı biliyorsunuz yıllardır. Şimdi Birecik Barajı'nın suları altında %80'i kalmış Halfeti'nin. Sadece Halfeti'de değil birçok yerde köyler sular altında kalmış ve yerleşim su kenarından daha içerilere doğru çekilmiş. Tekne turlarında eskiden kaptanlar anlatırken şimdi hazır sesler var. İnsanlar yani bir kadın sesi size buranın tarihini, yol boyu kaleleri anlatıyor, Rumkale'yi anlatıyor vesaire. Eşkıya filminden replikler dinledik ve o türküyü dinliyoruz. Bu arada Fırat'ın suyunun hırçın ve dalgalı, Dicle'nin ise narin ve süzülerek aktığı söylenir. İsmini de bu şekilde aldığı, belki isminin enerjisi bilmiyorum. Bir de böyle bir söylence vardır. Bu civarlarda bir yaşam yok ama turistik gezilerde burada gelip çay kahve içebiliyorsunuz, bolca fotoğraf çekiyorsunuz. Profesyonel dalış grupları da gelip bu camiye ve aşağıdaki köye batarak yani dalarak, batarak değil dalarak aşağıyı izleyebiliyorlar. Bizler bunu yapamıyoruz tabii. Şimdi bu Eşkıya filminden replikler olsun, arkada duyduğumuz müzikler olsun aslında bu terk edilmeyi, daha doğrusu buradan sürülmeyi ve boşaltılmış köyün hikayesini tamamlayan dramatik bir etki yaratıyor diyebiliriz bence.
Peygamberler şehri sıfatını hepiniz duymuşsunuzdur Şanlıurfa için. Çünkü gerçekten de birçok rivayetiyle, hikayesiyle peygamberler şehridir. Bunun birinci sebebi öncelikli olarak tabii ki Hazreti İbrahim'den geliyor. Burada olmasından geliyor. 3 dinin de kabul ettiği bir peygamberdir. Hatta Adem'le Havva'nın cennetten kovulduktan sonra bile Harran yakınlarına geldiği, oraya indiği söylenir. Burası Balıklı Göl. Yine Urfa'nın bir başka önemli simgelerinden bir tanesi. Hazreti İbrahim'in Nemrut tarafından mancınıkla o kalenin oradan buraya atıldığı, burada yakılan büyük bir ateşe, o ateşin suya, odunların balığa döndüğü efsanesini hepiniz duymuşsunuzdur. Burası aslında göl dense de bir göl değil, gördüğünüz gibi bir birikinti, bir su. Buradaki sazan balıklarının avlanması, yenmesi vesaire yasak. Gelen halk burada fotoğraf çekiyor, bunları yemliyor. Bunlar kutsal kabul ediliyor. Dönem dönem bu balıkların sirkülasyonu buradaki çalışanlar yapıyor diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra hemen yanında çok güzel bir park var. Aslında Urfa şehir merkezi küçücük bir alanda, yani yakındaki Gümrükhan, çarşılar, bakırcılar, Bedesten, park derken bütün bu alanda hızlıca bir yürüyüş turu yapabiliyorsunuz. Oradan Hz. İbrahim peygamberin ateşe atıldığına inanılır. O 2 tane mancınık ve aleni ve arkalarındaki yazıtlarıyla beraber 3. yüzyıldan kalma Osroene krallığına ait 2 tanesi tutuldu. Rivayet edilen o ki Hazreti İbrahim işte bir mancınıkla o Balıklı Göl'ün olduğu yerdeki ateşe fırlatılıyor. İşte bu 2 dikili taş o mancınığı çağrıştırdığı için birbirine bağlansa da aslında tarihler birbirini tutmuyor. O yüzden rivayetleniyor zaten bütün bunlara. Arkamda gördüğünüzde aynı Zeliha Gölü. Zeliha'nın gözyaşları diye de geçiyor aslında söyleniyor. Zeliha kim? Kralın bu Hazreti İbrahim'i yakmak isteyen Nemrut'un kızı. Zeliha Hazreti İbrahim'in ateşten kurtulma mucizesini görüyor ve İbrahim'in davetini kabul ederek babasının ilahlığını yüzüne karşı reddediyor. Nemrut tabii kızına da öfkeleniyor ve kendi eliyle kızını ateşe atıyor. Zeliha'nın düştüğü yerde bir göl ve bu gölün içinde de balıklar oluşuyor ve bu balıklar da bugün kutsal kabul ediliyor. Zeliha'nın gözyaşlarından mı oluştu bilmiyorum ama şöyle bir hikaye de var, onu da tamamlayayım. Dönemin kralı Nemrut tek tanrılı din Allah inancıyla gelecek birinin onun hükümranlığını yıkacağı söylentisiyle birlikte o yıl içinde doğan bütün erkek çocukların öldürülmesi ya da doğacak olanların engellenmesi gibi bir süreç. O yüzden de Hazreti İbrahim'in annesi doğumdan önce bir mağarada saklanıyor. Hazreti İbrahim o mağarada doğuruyor. Hatta 7 yaşına kadar orada büyüyor. Şu anda en düşük emekli maaşı 2 çeyrek alabildiğine göre yola devam edip soralım mı? Fake'leri soralım. Buranın en geleneksel motifinin hangisi? Urfa'ya özgü. O kemerler. Kolyede? Ne bunun adı? Bir adı var. Madonna. Madonna mı? Bu nasıl Urfa'ya özgü ya? Madonna ne kadar? Ha? 1000 mi? Gerçeği ne kadardır sence? Gerçeği 500 bin. yakın. 120 gram olursa altın 4000 liraya takabül ediyorsa 500 bin liraya yakın bir şey yapıyor yani. O iyi, Şu andaki- ucuzmuş. Ben daha pahalı bekliyordum Şu an- bak. Yok, sadece Madonna o şekilde. Bunun yanında Frank bağı var. Frank bağı ne kadar? Frank bağı da aynı, gramajı aynı. Kadınlar fotoğraf çekmeye alıyormuş gibi. Bende bu varmış gibi. Bir şehri tanımanın en keyifli tarafı nedir? En canlı olduğu, en hareketli olduğu pazarlarını, sokaklarını keşfetmek bence. Bak angutmuş bunlar. Urfa'da her evde vardı bir. Çok güzel değil mi? Şunun büyüğü olsun. Biber salçası var. Şıkı şıkı. Urfa'nın çarşısını, pazarını gezmeden Urfa'da seyahat etmiş olmak ve dolaşmak mümkün değil. Ben bu çarşıları seviyorum. Özellikle bu kurutulmuş gıdalar ve baharatlarla ve en önemlisi de isot tabii ki, ama isotu doğru ve iyi bir yerden almak zorundayız. Nereden alacağız? İsotçudan. Ama hangisinden? Urfalı mısınız? Geziyor musunuz? Değilim, biz de karavanla geziyoruz. Ha, karavancısınız. Evet. Vay ne güzel. Geziler. Size de. Şuna bakar mısın? Ateş ediyor dediğimiz bu. Allı pullu dallı güllü. Bir sürü kumaşım var evde. Alıp onları gömleklere yamıyorum. Kotların cebine falan. İsot fiyat farkını yaratan fark ne?
Ev yapımı. Ev yapımı fabrika. Tabii hem yemeklik hem köftelik. Bunlar mideye dokunmaz. Bunlar fabrikadır. Onlar sizin memlekette de var. Şu köftelik. Peki renk farkı kavruluyor mu? 15 gün güneşte kalıyor. Ha, güneşte kaldıkça kararıyor. 10 gün kalıyor, 5 gün kalıyor. 5 gün, 10 gün, 15 gün. Şeyi ne? Kıymetlisi çok güneşte kalması mı? Yani 15 gün kaldı mı zor oluyor. 15 gün damat çıkıp beni Ha. yani. Fiyat ha bu merdiven farkı. İnçik, 5 inçik. gün kalmak ayrı, 15 gün kalmak ayrı. Tamam. Bir de Hakkınızı helal edin, tadıyorum. Çok acı mı? tatlı acıdır. Önce yersin. Oha, oha. Sonra geldi. Kıtır kıtır. Bu mu daha iyi? Kıtır gelecek, kurulu. Elimize yağlı gelmiyor, kıtır kıtır hafif gelecek. İsotçu oldum. Teşekkürler. Az koy, az koy. Bunu siz izliyorsunuz diye 2 içiyorum. Hatta bir öncüsü var 3. Çok acı, çok acı dedim. Devam ediyorum. Kalanları eve götürüyormuş öyle dedi. Biz evde içeriz dedi. Geceleri baş ağrısına geldiği için biz de eve gidip içiyoruz. Bütün gün çalışıyor, başı tutuyor. Evde mırra içiyor, Yani- geçiyor mu? 2 saatte bir. Bundan ne kadar içilir günde? Söyle bak. Doğru söyle. Dozunu kaçırmadan... Ortalama bir insan. Ha. Şu bir fincanın yarısı kadar idealdir. Dibini görmeyen. Yalnız sıcak. Yani sıcak ama istemece baş ağrınız vardı ki işte. Bir toplumda mırra ikram edildiği zaman fincanı yere bıraktığınız takdirde kahve dağıtıcı kare etmiş oluyorsunuz. Masaya koyunca ya evlendiriyorsun o kişiyi ya da bir ücret veriyorsun. 50 TL, 100 TL ne kadar istiyorsun. Yani ağanın eli öpülür yapılıyor. Aynen öyle. Ağadan ya altın alınıyor ya evlendiriliyor. Belli oldu. Ciğerimiz de yani. Ama bunun yanında soğanı olur, biberi olur. Bu şimdi, Sabah kahvaltıdayım. Şimdi yok Şimdi mu? atıştırmalık. Atıştırmalıkta soğan, biber yok mu? Olmaz. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten turistik diye mi bu saatte geziyorsun? Sabah dışında gerçekten ciğer olur mu burada? Sabah yine var. Sabah namazından sonra dergahtan çıktınız mı gelip burada kahvaltısı niyetine ciğer yiyorsunuz. Tamam mı? 3 öğün de yiyebilirsiniz. Sabah, öğle, akşam. Bütün gün gezip dolaştıktan sonra sıra gecesine de gelelim dedik. Üstelik bütün o tempoya rağmen enerjimiz o kadar yüksek ve güzel ki sıra gecesi olmadan bugünü tamamlayamazdık. Şu anda Nahrin Otel'deyiz ama aynı zamanda onun avlusunda her akşam sıra gecesi düzenleniyor. Arkada orkestra var görüyorsunuz. Her zaman bir solist ve onun orkestrasıyla birlikte geleneksel türküler söyleniyor. Aslında geçmişte biliyorsunuz ki daha çok bir erkek eğlencesi ve yardımlaşma. Bu arada bulunduğumuz bina gayet hoş ve keyifli bir atmosferi var. Nahri'nin yaşına bakınca 1200 yaşındaymış ve burası eskiden Süryani Manastırı'ymış. Bugün sıra gecelerinin, güzel Urfa eğlencesinin mekanı. Üstelik eskiden olduğu gibi sadece erkekler için değil, kadınlar ve erkekler bir arada keyifle yiyor, içiyor, eğleniyor. Şimdi biz hemen masanın yanında bir kapıyı açtık, bir odaya girdik. Eskiden manastır olan bu binanın neresindeyiz şu an? Burası manastırın rahibe odası. Bütün Süryani evlerinde hem nar motifi var hem de nar ağacı var. Şu şey mi diyorsunuz yukarıda? Bu nar motifli. Nar motifi, evet. Bu ne deniyor bu göbeklerin? Kilit taşı. Kilit taşı. Ha. Tonosun kilit taşı. Bütün bu kemerlerin buluşma o noktasında var mı binanın Var, içinde? tabii. Bu aynı zamanda bir hoparlördür. Ha, o deliklerden yukarı ses mi gidiyor? Kiramitlerden buralara ses kanalları getirmişler. Şimdi diğer taraftan bakarsınız. Vay canına. Burası Kiramitler- şapel odası. şapel odası. Bu mikrofon görevini görüyor. Evet. Buradan ilahi ya da bir dua okunduğunda sesi alıyor. Deliklerden odalara öbür dağıtıyor. odalara dağıtıyor. Aynen. Bakar mısın mimari? 1200 yıl önce. Müthiş.
Urfa'nın kalker taşının olduğu bir konakta da biz Türkiye'de ilk kez sedir ağacı kullandık. Bu sedir ağacıyla bu Urfa'nın kalker taşının yan yana gelmesi en huzurlu uykudur. Burada 5 saat uyuduğun zaman 10 saat uyumuşsuz gibi gelir. At sırtı diyoruz ya. Yataklar da at kılından yapılır. Ben biraz hasta bir adamım. Yataklar at kılı. Ne oluyor at kılınca? Biraz daha sert. Vücut mesela ne istiyorsa ona göre hareket ediyor. Böyle bir Bu özelliği var. kuş tüyünün at kılı ver. Aynen, evet. Çok iyiymiş. Çok az insan biliyor. Mesela şu odada konaklamanın fiyatı ne gecelik? Yani şu anda 6500. 2025 sezonunun Doğru, fiyatı değil mi? doğru, 6500. evet. Diğer odalarda aynı mı? Hepsi değişiyor. Hepsi değişiyor. Hepsi Ama farklı. aşağı yukarı bu civarlarda. 6500'e var, 5000'e var, 8000'e var, 10.000'e var, değişiyor. O da büyüdükçe ya da Tabii, konsepti büyüdükçe, evet, değiştikçe. Harran misafirlerimizi görebilir miyim? Eski tabletlerden bu yana Haranu'dan gelen ve Harran olarak günümüzde kullandığımız bir isim. Gidip biz de bir minik bir Harranlılık yaşayacağız. Aslında eski bir başkent kendisi. Benim adım Reşat. Ben bu evin sahibiyim. 11 ve 12 yaşıma kadar da burada yaşadım. Şu anda bu evlerde herhangi bir yaşam yok. Evlerin tamamı ahır ve kirler şeklinde kullanılıyor. Normalde benim bu ada turizme kapalı ama size bu odaya çıkılıyor. Mezopotamya büyüsü gezisinin en heyecan verici ve ilginç duraklarından biri olan Harran'a geldik. Harran'ın en tipik ve simgesel yapısı bu konik ve kerpiç evleridir biliyorsunuz. Bugün içinde yaşanmıyor. En son 40 yıl öncesinde hayat varmış ama bugün daha çok turistik amaçlı işletmeler burayı ayakta tutuyor. Genelde işletme sahipleri de zamanında bu evlerde doğmuş, büyümüş, çocukluğu geçmiş ve aile evlerini işletme olarak devam ettiriyorlar. Evlerin konik yapısının esprisi ne? Hava sirkülasyonuyla yaza ve kışa göre sıcak ve soğuk tutabilme özelliği olması ve tamamen 7-8 yılda bir iç yapıları ve dışları tekrar düzenleniyor ve sıvanıyormuş. Bu kubbelerin altına oda diye düşünebilirsiniz. Bu arada kapı ve pencerelerdeki maviler sıcaktan dolayı akrebe karşı bu rengi gördüklerinde farklı görüyorlar. Kırmızı gibi ve uzak duruyorlarmış. İçeri girmiyorlar. Aynı zamanda evlerin kapılarında ve üstlerinde gördüğümüz bazı figürlerde şamanizmden bugüne hem aslında bereket olsun diye hem koruyuculuk olsun diye devam ediyor. Az önce bu işletmenin sahibi ve burada çocukluğu geçmiş olan beyefendi anlatıyordu. Burada bir de dövme geleneği vardır ve dövme çok önemlidir. Sadece yüzde değil vücutta da dövme kullanılır ve çocukluktan itibaren dedi. Büyükannesinin bütün vücudunun, anneannesinin dövmeyle kaplı olduğunu anlatıyordu. Sabah erken saatler bizim grubumuzla şimdi farklı odaları gezerken Hayat Bana Güzel ekibi gelin biz gezelim sonra onları da görelim. Böyle oda bak burası, şurayı görüyor musun? Şunların dizilimine bak. Dünyada burası dışında mesela İtalya'da, Güney İtalya'da da vardır. Puglia'ya bağlı bir köydü. Şu anda adını tam hatırlamıyorum. Yine Suriye taraflarında da bu mimarinin kullanıldığı biliniyor. Bir tane taş var, bunların anahtarı. O taşı çekerseniz bütün kubbe yıkılıyor. Şuraya da bir bakayım. Bu arada mutfak, yani mesela burada ayran ve yoğurt yapılan ayrı bir oda. Yemekler dışarıda, odun ateşinde, kazanda pişermiş. Çayın demlendiği ayrı bir oda gibi yerler varmış bu ev yerleşimi için ama eminim her ev aynı değildir. Biraz ailenin büyüklüğü ve ekonomisiyle alakalı olabilir. Bak kırlangıçlar girip çıkıyor, çok tatlı. Şeyi görüyorsun bak, samanla karılmış toprağın yapısını dokuda görebilirsiniz bu arada. Yani neyle sıvandığını. Tamamen pişmemiş toprak. Gül suyu kullanıldığı, yumurta akı. Bu tür şeyler biliyorsunuz bağlayıcı falan da kullanılıyor. Güvercin iğne pisliği de kullanılır biliyorsunuz. Enteresan. Yalnız çok tatlı bir serinlik var. Dışarısı sıcak normalde. Bu arada buranın insanları çok ciddi anlamda hani dışarıda mahalle aralarında da gördük. Adamlar, kadınlar böyle bayağı kapalı, kendine has yöresel kıyafetleri var. Sıcaktan korunmanın yöntemi soyunmak değil, kapanmak ve giyinmek çünkü.
İçeride böyle yatak odası gibi, farklı odalar gibi mizansenler var. Harran'ın ismi nereden geliyor dendiğinde geçmişte yol ve seferi olmak, yolla ilişkili söyleniyor etimolojik olarak ama halk arasında da har sıcakla alakalı olduğu da söylencesi var. İki türlü anlatı olsa da orijinalinde yol ve sefer, yani yol üstü. Buradan biliyorsunuz kervanlar da geçiyor, bu yollar önemli. Bu yörenin bir insanıyım. Benim annemlerim, dedemlerin üzerinde olan bir şey. Bunlar bizim zaten kültürümüz. Peki bu gökyüzü simgeleri mesela güneş, ay... Güneş, ay tabii ki. Bak burada tütsüler var, enteresan. Bereket kadın için, Irak, Suriye'de yapılan. Özel halsizlik alır, nazar, İran. İş yeri için bolluk, bereket, Harran, Suriye. Bunlar tütsülermiş bu arada. Kavanozlarda karışımları her neyse bu bitkilerin, bunların şifası ve enerjisine göre bunlar böyle kategorize edilmiş ve üzerlerinde isimleri var. Enteresan yani. Üçüncü göz, aktif etme, gece, karışım, İran. İşe yarıyor mu acaba? Anneannem bana kurşun dökerdi. Ben biraz nazara, göze, böyle enerjiye inandığım için burada yapılıyor mu dedim. Bunları görünce yapılıyormuş. O yüzden şimdi kurşun döktüreceğim. Gerçekten inandığım için. İçeride kurşunu döktürdüm. Aslında çekilmesini istemedi. Birkaç başlangıç görüntüsü gördünüz. Irak'tan gelmiş olan bir beyefendi var içeride. O sizi sürekli okuyor ve böyle elinde bir şeyle saçına, yüzüne sürtüp sürekli bir dualar ediyor. Öncesinde bir tanıtım yapıldı. O suyu, soğanı, işte oradaki bir iğneyi, bütün bunların aslında tuzunu falan, enerjisini ve oradaki varlığını anlattı. Sonrasında dualarla birlikte kurşun eridi ve başımdan aşağı ços dedi, patladı. Burası neden önemli Harran, onu da başka bir açıdan söyleyeyim. Dünyadaki ilk İslam üniversitesinde kurulduğu yer, gökyüzünün gözlemlenmesi konusunda önemli bir yer. Biz neyi biliyoruz? Burada Sabiler dönemi var ve onlar tek tanrılı dinde geçiyor ama gökyüzüyle ilişkili, yani ay tanrısına filan da inanıyorlar. Öyle bir geçmişi var. Diğer taraftan matematikte sıfırla ilişkilendiriliyor olsa da gerçekte sıfırın bulunduğu yer Hindistan. Milattan önce 5. yüzyıl ama daha önce farklı sayılar var. Ama hiçlik ve boşluk yok. O orada çıksa da İslam dünyası ve Arap ilişkisi yayılması aslında buradan başlıyor. Çünkü burası bir bilim ilim merkezi çağında. O yüzden sıfırla ilişkilenmesi tam da buradan yayılmasıyla alakalı. Çok turistik olan yere geldiğinde ne olur? Kalabalık olur. Bir de burada şu deveye binip gezmek. Arkadaki kostüm bölümünde 50 lira yazıyor. Onları kiralayıp giymek ve onlarla fotoğraf çektirmek. Biraz burada işin eğlencesi de diyebiliriz. Ben daha önce morlara bürünmüştüm. Bu sefer onu yapmayacağım. Ama güzel bağlamaları falan hoştur bak. Nasıl? Yeterince şıkırdadı mı sizin için? Nasıl renkler? Hayat bana güzelcilerden birini yakaladım. Güzel, başını da bağlamışsın. Evet, kaç paraydı bu bağlama? 100 lira. Hem bağlıyorlar hem de bunu sahip oluyorsunuz. Harran'a ilk kez mi geldin sen? İlk kez geldim. İnanılmaz nostaljik bir havası var. Evlerin içi çok değişik, çok mistik bir havası var. Ben mesela ilk görüne demiştim. Şurada yaşayabilir miydim acaba? Yaşar mıyım? Nasıl? İçerinin serinliği falan. Epey zorlanırdık galiba. Biraz konfor lazım. Güzel ama değil mi? Enerji olarak nasıl hissediyorsun bilmiyorum. Çok yani güzel. Böyle bir mimariyi görmek. Yani şöyle söyleyeyim, içine girdiğinizde kokusu bile çok değişik. Yani çok sizi başka bir yere götürüyor, başka bir boyuta geçiyorsunuz. Çok hoş, çok değişik. Görmek, yaşamak lazım, gelmek lazım. Milattan önce 6000'den bugüne Harran'da hayat gördüğünüz gibi devam ediyor. Hadi biz yola devam edelim. Urfa Arkeoloji Müzesi ve Halepli Bahçe Mozaik Müzesi Urfa'da gezilip görülecekler arasında oldukça önemli. Türkiye'nin en büyük müze kompleksinin içine girdik. Burada birkaç tane star var. Bir tanesi arkamda gördüğünüz Balıklıgöl heykeli. Balıklıgöl adamı diye haberleri çıkmıştır ama cinsiyetinden yine de emin olunamadığı için zaten Balıklıgöl heykeli diye yazıyor. 1.80 boyunda gerçek insan boyutunda tek parça olarak çıkarılmış en eski heykel olarak hemen arkada. Ellerinin duruşundan dişi, memelerinin olmamasından erkek mi acaba sorgulanabilir?
uygulamasının yapıldığı heykel. Bereketli Hilal'in tam sınırlarını görüyoruz. İnsanlığın gelişimi Mesopotamos, iki nehrin arasında gerçekleşiyor ve Göbekli Tepe özellikle buradaki şu an en eski nokta olarak bulunuyor. Mesela bu Göbekli Tepe diyor buluntu yeri, Akbaba heykeli. Güzelliğine bakar mısın? Yani sadece o T formlu kabartmalı taşlar değil, bir de böyle şeyler de, heykeller de bulunmuş. Bak bunun Göbekli Tepe'den çıktığını kaçırmışım bir önceki gelişimde. Karahantepe bu gezide benim yanına kadar, yakınına kadar gitmeyeceğim bir başka kazı alanı, arkeolojik alan ama Göbekli Tepe ile çok benzerlikler, paralellikler gösteriyor. Sadece Göbekli Tepe biraz daha eski, aşağı yukarı 500 yıl ve belki biraz fazla günümüze yakın Karahantepe'de yapılmış ama ortak özellikleri ritüellerin ve törenlerin yapıldığı bir inanç sistemiyle bağlantılı alanlar olduğu düşünülüyor. Orada da T formlu ve dikme taşlar var ama bir fark var ki penis formlu bir dikme taş. Bu da doğurganlıkla, ölümle, yaşamın döngüsüyle ve bereketle ilişkilendiriliyor. Dolayısıyla orası bugün Göbekli Tepe gibi üstü kapatılmış, yollarıyla tam anlamıyla düzenlenmiş bir gezi alanı olmasa da Karahantepe'de Göbekli Tepe sonrası önümüze gelen önemli yerlerden biri. Burada da oradan gelen eserler var. Çok iyiler. Böyle küt ve büyük burunlar hep yapılmış insanlarda. Böyle çıkık bir alın ve kaş. Karahantepe'ye gitseydik böyle görünecekti. Leopar taşıyan insan. İnsan yüzleri ve formları dışında bu enteresan, bir insanın bir leoparı taşıdığı bir betimleme var aslında. Çok enteresan. Neden böyle bir şey yapmış çok merak ediyorum. Hani bir hayvanın üstüne binmiş insana görsek yadırgamayız ama bir leoparı taşıyan insan ilginç. Kabartmalar çok dikkat çekici. İşte tilki kabartması dikkat çekiyor, yaban domuzu, yılan. Göbekli Tepe'de o alana inip bu taşların arasında dolaşıp duygusunu, yüksekliğini, boyutunu yaşama fırsatımız yok. Yukarıdan izliyoruz. İşte müze bize bu fırsatı tanıyor. O taşların ölçüleri ve kabartmalar, formlar lazer ölçümüyle birebir alınıp bu replikaları yapılıp bu müzeye konmuş. Dolayısıyla orada insanlar bu taşların etrafında ve civarında olduğunda insanla bunun orantısını ve hissiyatını burada alabiliyorsun. Bunlar benim için. Müzede bir sürü çanak çömlek görüyoruz, çömlek kilden biliyorsunuz ama bu biraz farklı. Bu devrik olan şu gördüğünüz kaplarla dönemin asgari ücreti denen standart bir ücret insanlara emekleri karşılığı ödeniyor. Yani ekonominin kayıt altına alındığı M.Ö. 3500-3000'li yıllarda belki o dönem için bu ne bileyim buğday, arpa, darı, ekmek neyse artık bir işin, emeğin karşılığında hak geçmesin diye herkese eşit bu kap dolusu bir şey verilirmiş. O zamanlar asgari ücret doyurucuymuş. Ay tanrısı Sin. Bu eserler Harran'dan, Sin Tapınağı'nın inşa edilmesiyle ilgili bir hikaye anlatılıyor aslında. Gördüğünüz gibi böyle tek parça, kolonsuz, kocaman bir mozaik müzesinin içindeyiz. Burada birkaç tane star var. Avlanan Amazon kraliçeleri bir tarafa, Akileus, o Aşil tendonu hikayesinin mizanseni var. Ama aynı zamanda yine onun hocası Kiron'u görebiliyoruz. O yarı at, yarı insan filan. Ona savaşmayı öğreten şifacı. Ve burada bir de Orfeos mozaiği var. Bunlar burada gelip görülecekler. Çok fazla parçaları eksik. Fakat gördüğümüz şey çok küçük parçalardan oluşuyor. Yani 10 santimetre yani 10'a 10 bir karenin içinde 500 küçük parçadan oluşan dizilimden bahsediyorlar. Zeugma Mozaik Müzesi'ndekiler daha iriydi. Bunlar çok küçücükler. Park yapımında tesadüfen bulundu bir. Kolonsuz en büyük müze 2. Diğer özelliği de Amazonların tasvir edildiği tek yer burası. Enteresan hikayeleri var Amazonların. Erkek egemen toplumu reddetmiş, ana erkil yapıdalar. Ciddi anlamda savaşçılar ve avcılar. Hatta Anadolu'da çok ciddi bir hakimiyetleri var. Böyle Sinop'ta işte İzmir'e doğru geliyorlar filan. Amazon prenseslerinin ve kraliçelerinin isimleri oldukça hoş. Termadosa var mesela. Hippolyte var.
Melanipe var. Mozaik Müzesi'nin neredeyse çıkış noktasında Orpheus mozaiğini görüyoruz ve üzerinde Süryanice bir mahlas da var. Bunu yapan sanatçı ki mozaiklerde çok sık karşımıza çıkmaz. Kimdir Orpheus? Aslında Apollo'nun da oğludur. Yarı tanrı diye geçer ve müzikte çok ehildir, güzel lir çalar. Çaldığı liriyle de akan suların yönünü değiştirebilir, hayvanları etkiler, ağaçları bile yer değiştirip kökünden söktürebilir kadar etkili olduğu söylenen Orpheus. Bu arada renklerin kullanımına bakın. Uzun süre yurt dışında Amerika'da Dallas'tayken sonra bir şekilde Urfa'dan çıktığı belgelendikten sonra buraya yerine geliyor. Bu çerçeveyle gelmiş ve müzeye konmuş. Göbekli Tepe'yi daha önce gezdiğimde güneşin altında kavruluyordum. Bu kez böyle uçuran fırtınalı bir gün ama sanki daha iyi gibi geldi. Şimdi girişteki dijital görüntülerden sonra ve küçük bir filmden sonra hemen aslında bu müzede de gördüğümüz, replikalarını gördüğümüz tören alanlarının bölümlerini görebiliyoruz. A, B, C, D tanımlanmış. En önemlisi ve ilki hemen aşağıda o. 2 tane hani karşılıklı duran T yapı. Çepeçevre etrafını dolaşıp gezebiliyorsunuz. Dünya üzerinde insan elinin değdiği ilk yapılar bunlar. Göbekli Tepe'deki bu anıtsal, törensel alan. Daha önce ibadet yeri gibi tanımlansa da bugünlerde ibadet yeri tanımını aslında biraz değiştirmeye başladılar. Evet, bir ritüel yapılmış, bir tören yapılmış, bir tören alanı ama burada neler yapıldı ve ne için yapıldı bilinmiyor. Birbirinden farklı gruplar halinde bölümler gözüküyor. Farklı zamanlarda, yaklaşık 1000 yıla yayılan zamanda bir diğeri yapılmış ama hepsinin ortak tarafı törensel bir yapı olduğu ve burada ritüeller gerçekleştirildiği. Aslında insanlığın varoluşunda hani önce ne bileyim işte yerleştiler, tarım yaptılar, yaşam alanları kurgulandı, sonra inanışlar ve ibadet vesaireye geçildi diye düşünülse de Göbekli Tepe'nin bulunmasıyla tarih bize yeniden yazılıyor. O yüzden tarihin sıfır noktası deniyor. Şimdi biliniyor ki önce inanışlar vardı, önce törenler, ritüeller, ibadetler vardı, dilekler vardı, belki dualar, adaklar vardı. Sonra yerleşik hayat, evler, hayvan evcilleştirme, tarım ve ticaret ve hukuk başladı. Şimdi işler tersine dönmüş durumda. Bu arada kazılar devam ediyor. Yukarıda başka bir kazı alanı var ama orada neler çıktığını kimse bilmiyor. Peki burası için şey diyebilir miyiz? Burayı görünce etkileniyor musun? Aslına bakılırsa evet. Eğer hikayesini bilirsen, ne olduğunu bilirsen burayla ilgili birçok şeyi hayal etmeye başlıyorsun ve işte o zaman etkilenmeye başlıyorsun. Dolayısıyla hayal gücün çalışıyor. İşte biraz soru sormaya başlıyorsun. Buraya bakıyorsun, bir sonuca varmıyorsun, soru soruyorsun. Urfalı hastasını alıp getirip dut ağacının orada bir kurban kesiyor, bir yemek yedirip dağıtıyor. Çocuk isteyen gelip oraya bir dua edip bir şey bağlıyor. Kısmeti açılsın isteyen, evlilik isteyen gelip oraya hemen bir hayır yapıp bir şey bağlıyor. İşte burada şöyle bir durum var. Biraz ama işte o enerji var. Bakıyorsak hayata böyle burada o kadar biriken bir enerji vardı ki inanç enerjisi. Kendisi yoksa bile hemen yakınında bir tut ağacı üzerinden aslında yaşanıyordu ve bir gün öyle bir noktaya geldi ki artık bunun gizli kalması mümkün değildi ve kendisi açığa çıktı. Yani böyle de yorumlayabiliriz. Hayat bana güzel! Leyli geceleri biraz değişmiş. Dara antik kentine geldik. Şöyle kayalara baktığımızda... Şahane anlatıyor, ben hiçbir şey anlatmam. Zinciriye Medresesi gördüğünüz gibi oldukça kalabalık.